Gus. Hmm. Udan guys. Dapure. Apa kurang mau saiki aja. Sik kene layang. Heeh. Nek ora ngomong bakat iki. Sik, Bang. Terus kuat. Ora kuat. Mundur sik angine. Maleh. Berjalan 2 menit. Aku medun sik kono. Tumpang iso dhuwur wani ora. Alah kowe. Nek ke posisi kono anu kowe wani. Bret. Malah. Bang. Sik, Bang. Mongko. Untuk mempersiapkan diri di arena 2 sudah mulai lagi ke babak F. Untuk mempersiapkan diri di arena 2 setiap rombongan 9 sama Z994 untuk mempersiapkan diri di arena 2. Sik, Bang. Sik sabar nen. Nanti angin
Kono nek dewe nang kono mayat. Rangkul kok ngisor apa? Wah, ngadih tenyuk-tenyuk. Gus. Dodok. Untuk mempersiapkan diri di area 1, pembawa 5 tenang 1 sama narkos 3. Ngisor Untuk laut. mempersiapkan selanjutnya di area 2, B1 Raden sama Lembah Tujuh untuk mempersiapkan diri di area 2. Gosro. Serat. Jelas. Betul. Untuk selanjutnya di area 1 untuk Pandawa 5 Temanggung 1 dan Narkos 3. Segera menuju ke area 1 saya untuk Pandawa 5 Temanggung 1 dan Narkos 3 ke area 1 dan juga untuk persiapan di area 1 selanjutnya setelah Pandawa 5 Temanggung 1 dan Narkos 3 yaitu Merah Putih 3 dan Share kono. 7. Sekali lagi untuk selanjutnya dipersiapkan Merah Putih 3 dan Jagung 7 di area 1. Piring. Sastra ngisor apa? Piring itu ini. Ini kan nang kayak mau pedut pas. Heeh. Tayanganmu teles kuwi. Dodok. Wah. Besok sekitar jam 9. Jika jam 9 belum sampai sini, jika sudah dipanggil belum hadir kita diskualifikasi. Tangil. Ya cukup sekian, sampai jumpa besok. Terima kasih. Oh, yuk, Pak. Itu parah.